Nza ni komitia bono marogoba mwancho omurigereri litukeliga lia lero lia Jumamosi chitariki 25 chomutenye 12 omwaka bw'ekirubire na 24 Jumamosi gose sabato yo mwalike gima yo mwaka 2024 ekarabange bagenda kuyarigania gukora omwaka wa 2024 nabo igokora omwaka gochako omwaka wa 2025 korende asaba nya sabato gose bagusazimali kuri sabato asomwako yiga na liri tukoliabo lyo mwelio ekene kiunga chinsa ikomi asenjira yobwenge nje nigongoro kuharo ni ototo nyaingire ekiunga chinsa ikomi nigo togochaka kurwa ase wodi ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii ase abamenyibe chinsa mechi wa Nyakoe bakombolyo mugavana bwe county ya Kisii omusike Paul Simbarati kwanaki abunangurwa ni arobo kurumi kubwa mono asaba kali emirimo be county ya Kisii ayango bwatakana negati ya bakoli mirimo abo kobeka amabati chipara gose post Jiko teba buna nigo banyaka bagakora emirimo yitaranya kabagikwikiranirwa mubekano na chipara asensemi ya Nyakoe egento kyanyaka bagikwemunganirwa nabo igo kubwatirani gose gosegetwa amo no mumsiye gwe wodi eyo ya Nyakoe umosike Cosmas Oyagi iko tutandegete ne pale yesana yani tubwa boko e pale ye kwenda Nyagacho bono gakyo ya mugambi ito inke pale ye were tembe iga gose gochima mutagwanja kimotoro sikera ntu akwete chikura buno mugambi ito tokonyere para letano ya Cosmas omoya musio Nyakoe ward lero achira pale ya umote wa Nyagacho ekiara na chitenganya ro contract obekire a sign post e bale arenge maintenance and marking e bale which means egara babekire sign post iga nge para ya eltre abantu bane ngongita bale geteria sidie nyamo gochinyamorenya bo abere asare kire contract ya kire gero sipare tebeti abantu ora yo totina ni ro gure roch none taracha ero sirie gote boro no chigari chigo singweta yanyo kire na boroche yanyo gete na tokoreno kaze chizema cha mesabzabi ebunge ya Nyarwali Masaba nigamata ya merno mwichano magayo mwancho abo oyomo oyure omoyuti ase abasaye gosese bali bakabera ange no mugambi wechinza mechyo anyaraka baga kwerusia obuguma bwaye na yangu bwatakana na chinguma chikotabna ni no kugusana na we amate yaye ogwanya kikwanya inza chinde kwanya kabwo kwerera erekwe mukia egetambukirekyo mubiro yo nigorusiwa sabuyo amo nabanyanyimbo na koiro guika Nkendu ya Ichuni. Oso ayirumu. Jenesi binaso kana chikoli chipaseri cy'abana. Nayirana nacha nayikanasa isiko umwana urwetimbo so anyomba. Ono umwana nero gota mama nkitata nyumire sigara nyomba. Okwana uchirumu kwera na mama nkikyali tata uyo ngene na temba tenene usibire webege tengoli. Alingu mugoli nkikimama otaba. Ayimo ngo chikohena. Nanyora naba esungeti go mune sungeti ateneni amoteisura ale tumira na mambi na tindete bono mambi na soka nkaira nerunga ya so mwana bono mambi na goka mamucho ante binga chipaseli nchikakalio chu nenda nacho kumujeria form na irana mambi yikarango ndatumira na nera onte biya tuira na kuchinga nkote bina mote ya tigana te form nguira na nditokoleki tukwane nagenda nanywa form chieri nairana nata naswa nyomba gaika nate mama araire tate rutali ngoro kumiri sana maranga narangeri ngota umwe maranga usirira tiko kununa muntu wekorere gaya na gwaya ne bangete buya bire choje takamwe umuswagati akirende njengo sabaiga onde bwensi bire cyagotarera naboko enda somusani osomugisange kwa mweseme cyane ubwate eitana bakonyo gwani we teata egere amatemwe ya wetere beti
ase family yaitu gabo nigo gochakera omotenyo nano omwaka oyo ono omonto osita twasirire ase family yaitu nogokuminga osiriri obogima bwaye ekera ojuko omwaka naende ngaki bantu baye bamutagete mono naile initiative yo wakera OCS amasa esim komote como report on the same naende ngokwana iga bono iga bambatanire gocha asesi no the incident pare no motisia o Masaba South mbaga nda gukora uchunguzi yabo baada ya uchunguzi bakurire ngatoiro mubere wakiri Filemon Murara uyu orokire ganga yayo gochikogania koba gusokuboli karokyo basenata ime county ya Nyamira niganya koba gakuboli abanyabyombe ao gusabwa taribe byombe ao wesoke na gwekarakalia bunenchire ya moyo gwesira kanyorera engeri yo kwegenderia stogma bwabo wakiri Filemon nigali gukwana yo chinga kyali kwana na ebintu gusokubwa tuke bintu ao gochese abanyabyombe ao gosebyombe ao ime county yo ya Nyamira boigo niganya koba gakuboli abamenyi be county ya Nyamira gutugutira ekerengereria amo ne naro yogoserwa chibesa chinga giche chikura ndobwate meroberi yo korwa wheelchairs for the disabled murawe twarure west mugirango twakorire so we are ndoje to and constituency ende atutaete gukora program ng'inero county ngima ekiombe ketwabere tokobana bwo tokore asinabwo igo tuwajero koba passion fruits seedlings egere bachigusimeka chirakonye moroje bugima bwangire echae igoriria chirense egere toba uplift economically yontore no moko tuba meire iga toba una bale kero omonto prepare omogondoye bono koba iga bagende basimeke kero basimekire orio tobwate aba aseba gochiko yaoni igo buna koba e market already ero na matunda aya ayeri bwate demand enene na enda bwate rigoriri igo ntuegene nga akere project yego chakwera abangina aba mbaje babebuya batuare gento muko egera bakonye chi family chiabo bakana no ane fees na ende barende e family chiabo taite gukura pona abana ekero togusime bangina ya amatunda ya abagirgaja bali babatalira anya ko ba advice eri matunda ya amebuya ende nali abangina baranyora ligeso na ende nyako liko bakonya igobonere tuacha yamana chi program to bwadine chinyinge disability sebiro ntogende dekorwa education muno wa kirio yade anagende ku support ya abana bali bagosoma ji school na mangana anda mangi na gukorera agati y'abaraibe kiombe kemanyikana na agenda 27 kurase county ya Nyamira nigo mbolije mu governor gwe county y'umusike Amos Kimumenyeribo gwesoketenani na kwarera chinjira obotumiki bwe chibesa chego cha ase county ya Nyamira bogokoreka abone kubage kwana chinge batalira getie kemo ime ye county ya Nyamira asabaga yante korotota egati ya magendo ali agenda takonekiwa ime ye county yo ya Nyamira etwaja kurigereria na ande torigie permission kurwaje ngomeze ino abantu amana nyinyi ndio kusema nyinyi ndio mnatafutia wa mama si ndio na tunataka tuongee na governor hiyo siku tomotebinga enjereria tongainete taraikani kende igo eto tobariganie asobonge on 29 na gabana twamutebiri ache oika aira neria mabori obugate osebono tomubori ngachibesa chikoru Nairobi ngaichiko genda onye gakora development ya senda yae yani ngachinya kitari enda akwagacha ndo nganyiro kuruga igameze Nairobi West onye 29 will give a statement. Evijane na byabantu the right people barata byabagaka nabangina the right people barachoru kusebona nobody one ganto igocha ko ba inclined ya se bintu byobonyomba na manganande
torro burayi ububege ntokira ibigocha bogocha bwato korera tari yake maene stadium ye ya installed the other time na bwata chibodi ngo batebi this stadium yatumikiro over 20 million lakini yenge ntokira stadium yekiyoka ninki nege nteke tote nini gore pavilion yeyo kubajira ubere cyo kuneno mewa gage corruption yegenda ta se county yeto ya very rampant na inde it is high time to kuane na inde tonye stopishe tali kama ene igo on Sunday tikatochi in large numbers to kuane to wekane elinda bara ibaito na baro bakorwegas Munjumu ligerali huyunoro mwali wa mangana majibusweke nga chinsa 10 ase enchira yobwenge no nyanyole chinsa 2 na bwa chinsa 4 ase enchira wekeranu na Clinton Ondigi kolenda buna tokolire kyonga chinsa 10 ase bonaga chiringo ngoro ku Aroni Ototo nyangiri otobaterana ku media transmission ga koro kwa Karil Avel nigo ngokugandiria buligerali buya ime yemero buli kubwatia yege tuseni gya kitembe